bana ba banyenyane se se ke metsenyana ka hema ke rata ho bona mangilong hobane ya duma ha e ba le ya tsamaya motle Jesu o ya halalela Jesu ya inki mekhahle ha ona le motho ba we ke tsebise ka ho ba ke tlo phamisa matamorena Jesu le nna ke eno wa etseditsweng mona ke tlile sebakeng sena ke se tjena ke tlile mona ho Jesu ke se tjena o fihlile Jesu a ntukulla ke a rata he Jesu goba o la nukulla moya wa ka jentjena moya wa ka o ditse thabile o motle Jesu ya halalela ka hobane a fihle yena ho nna ke le ka nukuluha ke tlile sebakeng sena ke ne ke tlo shebella ke tlo bohela na bana ba ntse ba etsa mona o motle Jesu itla di fihla mona a ntshwara Jesu a re o tla dula hona mona lena ke lehaela haole o ya halalela he Jesu ke sa etsa hatelele itla di fihla mona ka fihla ho le monate ka yona tsela hona la lepila e le bilwa mona ha ne ke fihla mona ho thwa ya nkelano baba ho thwa thwadi siphambano sesakho Pilena ile ha ibina mona ha ile na ibina ina ka hanke mona hlobo motle Jesu o ya halalela ha o sa bino ka shekune ntate ba sa bina ka shekune satani wa lwana ha ke ba mona ha bina wa bina o motle Jesu a tutuba la shebe o di o bone hai ikhulile wathi ho ka sala dikhalbo tu ba di le tinyana dipampiri tsona di a tsamaya motle Jesu ya halalela ba ka tya ho monate kerekeng ya Paseka ke a leboha le nna ke ifumane ke leboha ntate Modimo a setsana mpulukile ke leboha ke na le mo ngata wa tjena ka ba ka fumana Paseka le nna itlukulwana ka leboha ba ngate ha ntate o je ke thola go betsa jwang go etsa monate mane hostel Ali kowe yuba ditlele fela ke na le hostel mo ha re sheba ga fumana ho sena hostel mo ile ka ibe ka re hitela mo la skolo ta be nka te o yente jwa mo te Jesu bana te ha e ba o kena ka unyako wane ho bana yohle ntho o bene o tla ibona ta ha o di bona o tla ibona ta asukile maphepha sheka makhalipoti mo betik mo te Jesu o ya halalela ke emisa kithawo bana te ha ke emisa kithawo le nya ke fumane Paseka Simon se ngata tse fitileng ke le matakabetsing ho le bima ho nna ho le thata satana ntsukutla le lapa laka a re nka re beha mona a le mona a re nka re tsosa re behe mana fela ka go hlano satana ha o tatela wena o tatela morena Jesu ka shebona ke moshebela mane fatshe ke re hana satana ka o etsa mosebetsi wa hao empa yena a nna yena ke hole hampe le wena ha ba go morena Jesu ke a leboha he Jesu disikinyana tse di fedile o di latlhetse kwana matsoing kwa motle Jesu a ke no etsa halelele ke emisa fela ke thabo yo emisa ona ikaba hostel mane go betsa jwa o lo monate a holo a o bona re tsiwa re hlatsiwe ka madi a konana motle Jesu re le ntho e le nngwe ke a se sia sebaka amen ka fumana lerato mme ka dula mo
bami, buliso mama bemfundisi, buliso tata bakhulu, buliso mama bakhulu, bulisa abazalwane buliso tate, bulisa Sunday school ngelisho igama lami linguYesu Kristu. Bazalwane ndizobonga amandla kaThixo. Ndibone uThixo uthi uyandithanda. Ungene kule ntente ndithi ndiyakhonza kanti angakaqalisi. Bazalwane uThixo uyandenzela izinto ezintle. Abantwana bebengangeni nasendlini kodwa sihlale eyadini eyi-1 bayangena ngoku bazalwane. uThixo khona bazalwane singamthandabuza kodwa xa umthandazo ukholwa kuyo uyakwenzeka. Bazalwane apha ekuseni umile masigqiba ukuphuza itiya seva oomama basemhlongo uba hayi bayahamba nokongoku nga-4:30. Nyhani nathi xa sithi nabanye oomama besibayathathwa or besiyi-4 nabantwana ababini. Mna ke bendiphuma ukuyolungiselela nelasibhoni ena-12 years biya enkonzweni eLisbak kufanele baphume ngo-6 o'clock kufanele ndimvusile. Bazalwane ndithe xa ndihlukana nabamama batshona ngapha emikhukhwini sendingena kwisitrato sami ibisi-2:5. Heyi wathi gqi umfana phambi kwam wabekuthulekile esitratweni bazalwane. Heyi ndaba ngajonge isitrato kuba babe ndimbone esekude ngendlela endangena ngesaa sitrato ndengandiya kweso sitrato hayi ndabe sendingenatshans. Weza athi Nkosi yam ngegama lakho uJesu waseNazaretha ndiyakuthanda. Yonke into yothi yenzeke kodwa ekuthande wena Thixo. Kodwa wena elizwini lakho umthembisile ukuthi ngeke undishiye ngeke undilahle. Wabefikile umfana esiphethe isibhamu bazalwane. Ndathi ngegama lakho Jesu nditsho ngenhliziyo andingcangcazeli uye wadlula umfana esibambe kanje isibhamu wathi ngolo mama ngathi umfana wathi uye enkonzweni ngathi phofu ndiyahamba yena umile wathi nibosibeka basali athi mna umkhulu uJesu ngizombonga ngibonile ukuthi into ezinhle ayishiye ke bazalwane.
nomntana phayedolobhula kodwa ndikhe ndamzisa ecaweni wambeka umfundisi izandla kodwa izolo ngebe ndize naye bazibekisa into nayo udla amapilisi alala ndamshiya ke kanjalo kodwa andiyekanga ukumzisa ndizomzisa abantu bangcwele kudala ndihlupheka ngalomntwana ndizihambile iinyanga zimane zisibhanka thina sigqitha imali aba benza ibhizinisi ngathi ndizigalele imali bantu benkosi ndifuna umntana aphile kodwa umntana zangaphile base bathi mama umntana akho ngeke afunde ngoba uhamba nezilwane nyani umntana makafundanga bantu ngumntu nje kwakwasisenzela ngiyathandaza bacela ndithandazele aphile umntana ngiyathemba futhi uzawuphila kule ndawo ndiphilile bantu benkosi ndiphile kakhulu kule ndawo ndizihambile inqawe kodwa ndingaboni umawuhlupho ndithe ndawufika kule ndawo badilele ndaziva nje uba ndiphilile ndicela nje kule ndawo basazabaninzi abazawugcwalisa kule cawa bazawuza bazogcwalisa ikhana kumandi kule ndawo nam ndiyaphila ndasokola kakhulu ngumntazi zaza ndanestress umntana wengafundanga enjalo ngenxa kasathana kodwa ndamkele kule ndawo ndithi kule ndawo ndizawazisa abantwana bam nosisi wakhe naye akakho rayithi wayesebenza umntana woyintombazana kwacaba ke ngoku xa ndingena neeplastiki endlini ngumona umntana oyintombazana kodwa ke ndithembele uthixo bantu benkosi umntana zawuzana babantwana bam lo umfana akakwazi shem nokuthethela unento nje asheyikhinga iminwele akakwazi shem nothetha kodwa kuyambuza igama lakhe kuyathula nje ngexesha athi sekukudala athi ndingulinda bantu benkosi ndiyayicela le ndawo ndiphile nabantwana bam kule ndawo ndiyabonga bantu benkosi amen nevangela emiswa lezinto zobugqwirha zasemhlabeni iyodwa nje unoba lesandla qha ngale bizo lajesu in the name of Jesus umoya umdaka uthilike kuwe bathandekayo akhona omnye onikwa oyini kule ndawo onikwa amanzi neziwathi wonke umuntu lapho unikwa igama likajesu bathandekayo nenza umsebenzi ngaphakathi kwakhe makabonga ujesu bathandekayo namhlanje ilanga elikhulu ilanga lepasika bathandekayo ngabe udala lekhaya lecawa babuyile namhlanje ezicawa zonke sigcwele ngabantu abazothi sifuna ukuva nathi nakuye sojinga emnqamlezweni ameni ingxaki nje inye makholwa apha kule ntente yam andinawo memantswi athilethile asupha hayi andinawo amazwi asixele nathi kungxaki bantakwethu ameni into endinayo apha umoya kabani ngawuzaba nokunika umoya kathini andinawo amazwi asixele kuthiwa nango tshinga emnqamlezweni endiunikele ezandleni zakho umphefumlo wam andinawo loo mazwi bathandekayo ameni apha ndinomoya umoya kajesu baba uthixo bathandekayo kuze kuba umfundisi okanye befundisi ootata bonke nomama bonke abazalwane noodade nabancane ngegama likajesu bathandekayo nendiqala ukubabona kule ntente ndiyanibulisa namkelekile apha endlini kathixo bathandekayo le ntente ithanda bonke abantu abantu banjani bakhethayo xa ungena ngala mnyango ngumntana kathixo ukwenza into esiyenza apha ukhwabe noba ukwazi umane ubhuda kodwa umane ujonga senezidoko uba wenza njalo uthi uyibambe le nto ameni nam ndafika ndinjengawo ndina-11 years ndifika mane ndibhuda nakumane kuthiwa mane ndibhuda ndijonga apha ndime phinde ndiqalise kwakhona ameni ndandayibamba le nto bathandekayo namhlanje kabomama notata lilanga lepasika lilanga likhulu kuye wonke umuntu okholwayo bathandekayo ngoba kunobangela masikwazi ukudibana nothixo siyeke ukuxhela inkomo neegusha sikwazi ukuthanda uthixo ngoba bathandekayo
namhlanje kususa umda ophakathi kwethu noThixo ngoba namhlanje kunikelwa unyana kaThixo kuzihandiba ezikhohlakeleyo mazimqhaqhe kuze mna nawe igazi lakhe lisihlambe. Amen. Bakaba uThixo bathandekayo. Ayikade nivuyini ithiniwe. Vukani. Amen. Yakhetwa kule nkonzo, yakhanjwa kule nkonzo. Awuthi kusolapha libala kucinga awunkosi yami. Akula mkhulu bayithi. Aletha abantwana bayithi bayisebenzisa. Amen. Asolapha silibala ezazinto bathandekayo. Amen. Le phone le mano jomba. Le throat nkosi yami yafuna kayithatha. Amen. Asolapha mzala wami libala yonke la nto. Lahlela kuThixo bathandekayo. Amen. Baba uYesu bathandekayo. Hayi ke ngicela ke ngoku ke nikhithe kule nkonzo. Sayile zwini phaya phakathi kaIsaiah kodwa phakathi licala lendawo le nakandinive uqala. Uba nikhona amaKristu. Nike nivungame kule ntente. Le ndawo yonke ndezeleni nanonwabe. Stadium seni esinjengabadlali bebhola. Abadlali bazakhaba yonke indawo phaya stadium. Stadium senu esifana ikhabe ibhola nikhabe uThixo. Ugithe abantu ligeza udinga uthika phemva ubuye. Ndiyobona mama bebethi train le ndawo ungene kule train noba uyazi bayaphi. Ungene ujikeleze ngaba mama. Amen. Lapho kodwa kule nkonzo bathandekayo. Bakaba uJesu bathandekayo. Amen. Amen bangcwele. Khawuthi ntombi I'm bright in the corner where you are. Nike ninyakaze kule ntente siyelizweni. Amen.
vuka apha besilapho usuku wonke bathandekayo. Sithi Yehova Thixo wamadinga namhlanje nakulonyaka sikajiki. Amen. Nakulonyaka sasithwele isiphambano. Singakakho uThixo ofana noThixo samfumanayo. Makabonga uThixo bathandekayo. Bakhona uThixo abahlala phezu komnyango ngongena emizini. Babekiwe uThixo babonakala. Abasezikhathi basezibayeni kodwa uThixo akabonakali ngesolenyanga. Amen. Umbona ngamkhwasi bawuyasabela. Awumboni isolenyanga loThixo bathandekayo. Bakhona uThixo abanye bahamba ngezisu bathandekayo. Amen. Baba abanye uSithixo bahamba ngabanye bahlala ezimbombozi baphatha ngebhombozi. Bambi babekwa nomncamlezo eziphunzi koThixo wasemhlabeni. Kodwa wethu uThixo ongabonakaliyo uzamkhwaza uyasabela. Makabonga uThixo bathandekayo. Bakhona uThixo nobanye laba bathenga imoto abafuzi lalini futhi uThixo bakhwithe. Bakhona uThixo babonakalayo. uThixo balomzi bazocelisa le moto ingazuthathwa ingazuthwali. Kodwa wethu uThixo uzamkhwaza uyabonakala. Nambona ngale nyanga lezi. Kodwa ubonakala ngantoni? Ngemisebenzi. Masiye phakathi kaMprofeti Isaiah 53 verse 5. Sive uthini phambi komprofeti. Eqala elanga namhlanje bathandekayo. Isaiah 53 verse 5. Sawucela sivala amehlo samkele insipho zelizwe. Baba wethu wasemazulwini, Thixo namandla isonkosi uKristu, moya ongcwele sihlangene ngelizwi lakho. Ngicela ke Thixo namandla namhlanje nanku umntana wakho Thomisa ngalinjalo ngaphambi kwethi bayizenenye namazwi akho. Ngicela ke Thixo namandla zengathethela kuthethe wena phakathi kwakhe. Ngicela ke moya ongcwele konkaza kuthetha Thixo namandla usinika amandla basibuve ngendlebe zomoya ngegama lika Jesu. Ngicela amazwi Thixo namandla azowa kule ndawo mawasifundise asiphilise ngegama lika Yesu. Amen. Kanti yena uhlatywe ngenxa yezirheqo zethu, watyunyuzwa ngenxa yezenzo zethu ezigwenxa. Ubetho lokuba sibe noxolo thina lube phezu kwakhe, siphilisiwe ngemivumbo yakhe. Ngale Bhayibheli iphetheyo lesixhosa eliziphetheyo uthi ku verse 5. But he was pierced for our transgressions, he was crushed for our iniquities. Upon him was the chastisement that brought us peace, and with his wounds we are healed. Amen. Ikhona isizulu labasitswana. Ikhawulesela bangcwele mfundele. Ufuna wonke umuntu lapha ayazi uba ngithatha zonke izinto zokulendele bathandekayo. Labasizulu basitswana ufunde. Athi uhlabetswe dibi tsa rona. Atitikwa ka baka la bokgobo a rona. Koto e re tlisitse kgotso e moetseng Modimo mme a re phuluswa ke maqeba a hae. Amen.
Uvelaphi? Hayi ndiyazi uvela kusini. Ubuza ngokuhlala uhlala phi? Uhlala phi? Edukule kulaphi? Esemntuli. Lo mthwalo uthwele uThixo uma ngokuxelela into ungakhathazeki siyaba. Thixo uvule umthandazo wakho. Ukhonza phi? Ukhonza kusini. Lo mthwalo uthwele uThixo uthabathele kuye siyaba. Lengxaki ekuzisele into ethi kuyiphendulile. Uthanda ukukhonza. Amen. Uthi Isaiah bathandekayo. Ngabanqeba wakhe siye saphiliswa. Uthi ukhonjoziwe uYesu. Ekhonjozelwa thina. Ngawakhe amanqeba. Sakhululwa saphiliswa. Makabe uJesu bathandekayo. With his stripes we are healed. Ngegama likaJesu. Makabe uJesu bathandekayo. Kana mdlalo uThixo bathandekayo. Kana uDuthi kayizela boyenze into. Into ayifuna kuwe inhliziyo etholakileyo, inhliziyo ethambileyo. Zoba iwayimbe yakhe ingawolelwa mina. Makabe uThixo bathandekayo. Ngoba uzababa kule ntente uze lomcancashela. Umoya kaThixo phamwe mawukhule ube kwezinga uThixo ufuna kulo bathandekayo. Amen. Ungathi uzahamba nje. Khona ngobethi Moses yabona iKanani. Kodwa sizofika eKanani. Ungafani noMoses. Usebenze ulahleka lokuqala wakho. Amen. Ngoba unobangela makube njalo uvukwa imisindo endleleni. Vukwa loqhubu endleleni. Vukwa intshebendwane endleleni. Vukwa ngumona endleleni. Vukwa ngathobela endleleni. Vukwa inkani endleleni. Amen. Makabe uJesu bathandekayo. Usebenzile wena uza kulentela imihla yonke kodwa apha kuwe kwamele iziqhamo
Ngabe uJesu bathandekayo. Nithi lithini ngathi no usamamkela uYesu uba sisidala esitsha izinto ezidala ziyadlula. Ngabe uJesu bathandekayo. Into ezidala ziyadlula. Amen. Izinto ezidala ziyadlula. Iqhenqe liyasuka apha kuwe. Usamamkela uYesu. Ngabe uJesu bathandekayo. Masithini nabathi no usithola isiphambano masamkele umoya oyingcwele sihlale njalo simamele. Thozo uyavela nje ngomama umoya kathi. Baba uJesu bathandekayo. Ngoba uSathana akayithathi onde. Xa ufaka intshumayelo wena iveka Thixo. Baba uJesu bathandekayo. Amen. Baba uJesu bathandekayo. Lethi ilizwi likaThixo wahlathwa uthi uprofeta Isaya emprofeta centuries before ezawuzalwa. Naba uJesu bathandekayo leBhayibheli ibhalwe 80 Amen BC before Christ. Ibhalwe BC Old Testament. Baba uJesu bathandekayo. Ibhalwe BC before Christ. Engafuni sathethwa ngaye. Njobe kusenza nani sitsho simbala phakathi umuntu ngithi yeza into enkulu apho uzogcwala lentsini bandi bali sitsombi jonga namhlanje kunjani. Amen. Uprofeta Isaya wathetha ngalo Yesu ngafika emhlabeni wathi bafela abantu bakhe abafela izono zabo ngawakha abanceba bakhululwe baphiliswe. Xa kulendlela kaThixo into maliqaphela wena sigade zigade njalo uhlale uthe chu umoya kaThixo uhlale njalo ukhathalele into kaThixo bathandekayo. Makaba uJesu bangcwele. Amen. Ungenzi ukuzithandela ngoba kule nkonzo obaptization wacinga uba inkonzo yayazi uSathana akahambi ngolwazi ujonga umoya kaThixo apha empilweni. Umoya kaThixo uSathana zenzela ukuthanda kwakhe. Khathali iBhayibheli yazi yonke uqala ngelithi bakasitshilele uSathana ufake yakhe intshumayelo ngomuntu akayeyikayo emntwini inye yintoni umoya kaThixo. Akuyiko kwazi kwakho ivesi neminyaka oyigcine kule nkonzo kwaqhuba kathathu ujonge ntoni umoya kaThixo apha kuwe. Njengoba lesiva kanti bathandazela apha xa bewileyo xa ndibuza ningene njani basingeniswa ngugogo wale mntwana singeniswa ngumakhelwane ngumoya omdaka othetha ngolahlo. Ngabo uYesu bathandekayo uthi uyasitshisa ngoba xa ndithetha ndithi ngegama likaYesu uphuma umlilo kaThixo emlelweni utshisa ngabo omdaka bathandekayo. Amen. Ngabo uYesu bathandekayo ukuze uyibambe ivangeli funeka ngubani service uba kudala ungakanani sazana uthi fana nomuntu ofika izolo ongayaziyo ubambe nje umoya kaThixo. Ngabo uYesu bathandekayo. Amen. Bayithandazele njalo akaziphosa uSathana intolo zakhe zingafumani. Abayizibamba ngokubela lapha enkonzweni. Asiphosa ukuthola intolo zokubamba zolapha. Kuthi kungena umntana kaThixo phaya wena ube nomona. Uba ufika izolo sikelwa njalo ngomsebenzi mina ndifike kuqala. Ubanjwe izintolo zikaSathana. Amen. Uphila njani mina ndifike kuqala. Inhliziyo zenu azixofu ngokufana. Ngabo uJesu bathandekayo. Asixofu ngokufana bathandekayo. Washiwa Thixo uhamba ngenhliziyo eredi ukwamkela insikelelo. Ngabo uYesu bathandekayo. Amen. Thixo sakunika umsebenzi unganikeli uyothatha ngoba awuloncedo kuye. Siyavana bandla. Uthi uzokunika ngabomu uzoba lincedo apha ebandleni lakhe. Xa ndifuna ipaint apha ubaleka wena hayi tata ungakhathazeki ngizayithenga. Hayi tata nathi imali ndifake eakhawuntini wenze uThixo wena ncedisana nevangeli imali yakho. Xa ungasebenzeli uThixo uyawuthatha umsebenzi. Uzibuze ndenze ntoni senza ufika nomlungu aqhuba angafuna ujonga ngoba kaloku awunoncedo uThixo. Thixo uthatha la msebenzi wami uza kulincedo kuye bathandekayo. Amen. Xa usikelela unomsebenzi noba unebhizinisi ukuyigcina laa nto sifundisa ukunikela
iakhawunti yenkonzo mayihlala apha phezu kwakho njengefoni number yakho. Xa unemali efumeneyo uyotyala imbewu yakho. Ugqatha ntoni lo msebenzi onawo? Ugqatha ntoni elibhizinisi onawo? Xa ungenzi njalo uThixo uyawuthatha uyaliyeka ibhizinisi liphele ngoba aloncedo kuye. Makabonge uJesu bathandekayo. Amen. Makabonge uYesu bangcwele. Ithe ithathwa imoto yami ngotsotsi kwesaveke sipheleleyo inkosi azihamba nabantwana. Xa ndixelelwa zange ndibale ukulila ndema ndamkhwaza uYesu athi Yesu sibonakalise ngoba ezi moto zisebenza ilizwi lakho. Makabonge uJesu bathandekayo. Ufuna amapolisa netreke babamzuzwana bathi mfundisi nansi imoto naba abantwana nansi nkosikazi. Amen. Makabonge uYesu bathandekayo. Ngoba yonke into endinayo ndiyikhusela in short ngoba ndiyanikela kuThixo. Amen. Ndenza insurance yayo apha kuThixo. Ngoba ndisakhala amaroom bathi bandenzwa imali eninzi. Ndifana ifensi ndisenzani bandibukele andenzwa imali eninzi ndenza into yoba yonke into endinayo ndenzela mayibiyele kuThixo. Amen. Ndenza mayibiyele kuThixo. Yonke endinayo yilaa nto ngenawundibela usikelelwe. Usawundibela kuvuthwa yonke into ngoba unayo iyaphela. Makabonge uYesu bathandekayo. Amen. Kodwa uzawuba ngithumela imessage apha izolo elinye mfundisi. Andinawo nemali yokuthenga umgubo. Wathi uThixo uthula ethi cwaka ngoba ngabatsotsi banike imali zakho. Bazithathe bagqiba ukuthetha kakubi ngegama lami. Ngoba uThixo mandithule ngoba baphelwe into yonke uThixo uthi cwaka. Ungathethi nje. Makabonge uYesu bathandekayo. Amen. Ngoba kuyafika uThixo bathi thula. Siphampa ungakule unyakaze. Amen. Ngoba xa ubela mna ubela umuntu osikelelweyo nguThixo. Uzawutsala nzima uzocela uxolo. Ungeke uzocela uxolo usazolungele. Lobo ngaba bonke abaprofeti basemhlabeni otshona kuma-Nigeria uzawuthi uzoguqa apha phambi kwam uthi mfundisi ngikupha tshwarelo. Yena ukuthandazela ndikuxolele kungona uzawukhululeka ke. Makabonge uYesu bathandekayo. Amen. Makabonge uJesu bangcwele. Uthwake ngegazi lakhe ngenhlungu zakhe siyazaphiliswa. Makabonge uJesu bathandekayo. Nakule phola phambili ndiboniswa ngabanye apha kwinto zeFacebook bathi abanye bayitshiswe laa ntente ivela phi le ntente. Asimfundi lo mfundisi ndajonga ndahleka ndathi bacinga balwa mna ngathi balwa noThixo. Balwa noThixo. Usawundijongumisa akanawujula. Usayibamba nale fence akanawujula. Uzawukhala abantu bacinga bathakathile. Kanti uThixo akathulanga ngoba liphumiso wakhe. Makabonge uThixo bathandekayo. Ithi iBhayibhile touch not my anointed. Makabonge uYesu bathandekayo. Umuntu osetyenziswa nguThixo umthungumisi. Nangomlomo nangezenzo awuyi kuye ngoba uzakonakalela. Makabonge uJesu bathandekayo. Indoda efana nabo uyithungumisi ngoba ndiqiyele nguThixo. Yonke into endiyenzayo i-approve ngamazulu. Yilapho ungena kule ntente loba unomgqwaliso lento ndikubekela isandla ziyasuka intwana sehamba. Ngoba into endiyenzayo yonke isikelelo kuThixo. Makabonge uYesu bathandekayo. Futhi ndicela ukuthanda xa ndibekele pulpit. Amen. Andingabafundisa abangotsotsi abafuna imali abantwini. Amen. Ndikunika ilizwi likaThixo qha ubuyalithatha umthatha uba uthatha uliyeke. Makabonge uJesu bathandekayo. Amen. Andicela ukuthenga lamatayi ukuze ndingashumayeli. Andiyenzi loo nto. Andingazozikopayela ezingathela imali. Zingakwazi ngokuthenga umsebenzi kaThixo ngoba lo yazondla. Isisu singaka imali yamarhamente. Makabonge uYesu bathandekayo. Amen. Dami ilizwi likaThixo endingasoze ndathembisa ngalo. Makabonge uJesu bathandekayo. Amen. Ngoba ndikuthanda kangakanani. Kodwa wenza zona uhayi nguhayi futhi aliceli ngalandaba. Makabonge uYesu bathandekayo. Andikhathalanga uzohlala endlini yakho ngezenkonzweni ngoba wangakubizanga kakade wawuzela. Amen. Kwanomnye ndimemileyo apha ndimise intente eqala singenele. Ofuna ukuhlala phansi akazihlalela yena. Ofuna uzenkonzweni uzokhonza namsi ezulwini. Makabonge uYesu bathandekayo. Amen.
Nabo abantu ngathi babuyile enkonzweni. Bezonikhuphuza imali ye-transport. Hayi mfundisi abantu namahamenta ayi-5 sifuna i-transport. Walo uThixo uvala le transport. Ubone bazawuthini ke ngoku. Yayivala i-transport abekho. Amen. Ngoba andicengi malungu. Ngifuna abantu abazawukhonza uThixo. Amen. Ngoba ngashaka nenkosazi abantwana kule ntente kulungile xa kunjalo. Ngoba ndifuna abantu abazawukhonza uThixo. Makabe uJesu bathandekayo. Amen. Makabe uYesu bathandekayo. Yeba ngemivumba yakhe sephelisiwe. Amen. Ngakuzaba ngo-10%. Abantu baphenya bahlala ifonele likhunjuzwe. Ubanyanga phela khupha i-10% ngo-10%. Makabe uYesu bathandekayo. Umlando ondliwa kunye nentaka sezulu. Akho nomunye apha onokwazi ukubhatala isalari yakho. Makabe uYesu bathandekayo. Amen. Iyami isalari yahlaphi emazulwini. Yilani nibhatala nina ngayo. Ngilithenga lokutya kwamanike. Makabe uYesu bathandekayo. Ngoba yehle emazulwini. Eyami imali akobhenki oyigcina ngoba ibhenki yamazulu endiwithdrawayo. Amen. Makabe uYesu bathandekayo. Yabo sesiforokoro somfundisi mntana. Esicela ngamahamende. Nobe sisenze wrong sithola siyenze lokho. Ngoba qale egqibeleni kuzawubuzwa mina nguThixo. Noma umyekele ntoni. Ahleba abantu ekonzana abaqhele. Ungathethi. Ngoba kaloku umnika imali. Makabe uYesu bathandekayo. Amen. La uYesu yathi Thixo phamba ndibeke ibandla. Ndisikelele nale mali ndingazuqhubeka ngabahamendeni. Ezisuthi zami zithengwa ndim nenkosikazi. Akhosothengwa abahamende apha enkonzweni. Uba loyi kushumayela ngoku mamamlenzana. Ubaka labhayithini ndiko mamamlenzana bake ngathi. Hleza ngesenkonzweni. Makabe uYesu bathandekayo. Ndisikelele mama. Laba nina kubekela isandla uyasikelela indlala yaphela kuwe. Ngoba khona indlala apha kwami. Amen. Andikhuthuze bani isimali. Xa uhamba nami nokuba uphele ebhemini ngoba ndihamba nendoda esikelelweyo. Makabe uThixo bathandekayo. Amen. Makabe uYesu bathandekayo. Uphela umkhumbuzo imali zindaba. Umqala umkhumbuzo walako noma indaba uyingcwela ufuna uchuku. Noma ingcwele ufuna uchuku bomama bakho. Uvala apha emlonyeni uthandaze qha. Uzoyibona itsila lokathini. Ngoba lithuba lakho mama nawe thathe nawe zala nawe thathe xa ungena kwindawo. Uba uzamkela uYesu. Makabe uYesu bathandekayo. Yesu yamkela. Yangena ndigcwele izilonda. Ngineqhoba phrisha zange ndingena ndimhlala ndimhla namhlanje. Yazi qhoba phrisha. Wama uyazilwaya ngathi inkomo. Amen. Nawe mbona ifensi yami wayibona ukuze abamfundisi ithele uthatha sibhokwe. Mama sigudla apha efensini ngathi njalo nami. Makabe uYesu bathandekayo. Amen. Izake ngokuzoka mkhwelisi. Asuka amathetha apha kuwe. Isuke kwabakhusha apha kuwe. Uhlambele balumuhle. Ngokwembonakalo yabantu kodwa uyazazi wena uba ugcwele izilonda. Inhliziyo igcwele izilonda. Ithwele inhliziyo kunzima. Ube ngathanda zawo uvakala into. Ube ngakhathwa ngamagqirha kuphela imali. Namhlanje lithuba lakho. Izaha zothatha uYesu sithini ngoba.
Izono sezixolele ke ngoku. Ngihambele ngaphile none. Uthi Paulo sakade 5 verse 1 ngalo kulekwe. Elithanda khula kuya kwibandla ejoko bukhobo. Iyakhonza ke noyesibani hlala bephola phansi khongo 6. Monday Friday yangena inkonzo apheleleni. Kuba lihlala ngawo lapha ngokubhekela Monday Friday ngo6 yangena inkonzo. Ngeyipawe singena ngo11. Nabe ndiyazibaptizela. Andingaba abantu abancebe isithuthi bafike sokugejiwe abangayiphela emdakeni. Mina ndifaka igama zami ndiye pha. Lonke le nto ibambiswe nezandla. Amen. Kodwa phayimna nje isendimi kwangoku. NgoSeptember ndiyaya isendimi ngoSeptember. Amen. Makaloku Yesu bathandekayo. Ndifuna lesiphulo fuSeptember sendinayo phaya. Kwaze ngoSeptember ndisuke njalo sengecawu ndiye phaya. Ndinintyulisela kumanzi kaJohane. Kaloku phayimna nje ngikhola amagqirha sabona kudala. Ngela xesha labapostile ngikhola amagqirha phaya. Nabantu abahlamba ngamayeza. Wandifunda olifaka kumanzi anjalo. Ngabanye babuya abanomoya wenyoka phaya. Fuka xa umuntu aphekonzela umuntu akabambeke lo. Xa uJohn Carter lo muntu ukhaleta yakhe noba ingcuka lo muntu inyoka lo muntu noba impuku lo muntu. Ngoba uthathela amanzi amdaka phaya. Ngoqandi lapha eyadini ndikwazi bhala amanzi ahamba ohlobo. Awadibani namagqirha. Ngizawusinda lonke kulanto bathandekayo. Amen. Ngoba uthi ngoma namandla ngokubuyela phansi ezindaweni zenu. Emveni koko kulangoma ngayisitsho. Kunikelo kuyanikela ngosendini kaThixo. Ungathatha ngepasi kumfundisa sikolele hayi sikolele. Kuyanikela lo muntu nayo.
Iqhobe izandla zenu nonke. Uzumoya ingcwele uhlapha ngolusebenza. Usebenza nonke. Ningazivami ngayibhali manje. Baba wethu ngegama likaJesu. Thixo ngona mandela abantwana bakhulule. Umoya ongcwele bakhulule. Bakhulule usisi ngegama likaJesu. Bayenze incwadi yakho ngoba inyama eqalisa ithethe. Iphuma phela kubo ngegama likaJesu. Ekamasi! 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 Egama likaJesu. Abanye phone ke ngazi recordela ngifike lo nkonzo. Akomke ke akurekhoda lo nkonzo ngazi khona sengizo zisele. Recording zonke lezi zapha ivideo ngezivideo ungenzi le voice. Uyozibuka endlini wena uzisele. Uthandaza ngifike le into lo nkonzo. Ngoba into lapha yonke ikhanyiswa emazulwini. Ekamasi! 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 Yay! Yasifundana! Kumane bantwini. Kumane bantwini. Kumane bantwini. Kumane bantwini. Kumane bantwini. Kumane bantwini. Sahlanga. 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 Ekamasi! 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 Dafi. Tamaya. Karibu Jes. Pomare bandwi. Fire. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
Nifawabani. Tetani. Ngekumela. Ngoni ngenzo bani. Nakuba mthatweni. Oh. Bakabantwana bakhe abamoyanga. Bamoyanga. Bamnike nesent. Yabe sisenza umsebenzi lo mama. Usenza usitoko. Kodwa sizoxela. Futhi usidikile abantu. Zithile. Siyathuta nababa. Siyahamba. Indabeni. Ngizale kuba kanjani? Ngegama guys. Ngoko yasoka ngabafumana umsebenzi. Ngabafumana umsebenzi. Ubhale. Yazawulamba. Oh. Yazawulamba. Abantwana bakhe bafundisa nzima. Abamadlumi yatya namhlanje. Natho. Ya, sihamba naye ngolayi. Awuyashisa mani, usidikile. Kasih gajes. So pula lah menyaji oleh dia. Namanya dia tahu sama. Kasih gajes. Sawaba, lungile fundeke. Poman. Hayi sawaba. Poman. Asiyana nanto bezoyenza kule ntente uyaphapha. Yatho. Uyaphapha. Ebezothini kule ntente? Uyaphapha. Yatho. Sawaba susixesha. Poman. Usixesha, usixesha. Poman.
Ngokuphatha lo ndawo yaziyo osobola ngayo noma utya i-treatment ubeka isandla sakho apha esiswini noma utya high blood noba yintoni noba iphupho sifonaso ubeka isandla apha esiswini sakho uzokhululeka noba utya ama-HIV ama-antivirus ubeka isandla apha esiswini sakho nawuphapha entloko ubeka isandla apha entloko lo ndawo yaziyo wena kuba unengxaki enyawo ubeka isandla apha ezinyaweni lo ndawo yaziyo elilungu lakho emzimbeni nawukhalimela ukugqibela ngoba kuba unomuntu lapha efowunini ubeka isandla uphethe ifoto yakho apha efowunini zawukhalimela ngoba Baba wethu kakhulu baqhubumisa kumabopha bezifo Baba wethu ngegama likaJesu ngegama likaJesu zonke izifo ngenhloko bayenze incebo baqhubumisa abadoba esikolweni kuba uvule ingqondo ngegama likaJesu Kazika Jesu. Beka isandla phaa kula mama entloko. La unelokho bovu. Beka isandla beka lapha entloko ndikhalimela. Kazika Jesu. Kazika Jesu. Kazika Jesu. Baba ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu siyabonga msindisi. Siyabonga mthetheleli phuma nathi ke baba senze inceba. Thuma isimo yopase wayehlepho zonke nabapha bonke. Umoya womvuselelo. Wayehlepho nabapha bonke thina ngegama likaJesu. Ubakhusela emakhayeni abo. Emtshana emsebenzini yabo ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Kubenza inceba bonke msindisi. Ngegama likaKristu. Ngegama likaKristu. Ngegama likaJesu. Siyabonga mthetheleli. Ufefe lukaKristu ubudlelwane ngomoya oyingcwele. Nomoya wovuko wehle phezu kwenu. Thixo ligcwalise ngemvuselo yakhe. Ngoku nabona phakade. Amen. Amen entende. Amen wawele. Hallelujah. Yamalisa. Lebitso la ka ke Thatontwa ke tsa Tshepisong ke tlile mona hobane ke shumaeditswe ke mo ke tlile ka kereke ya Paseka e meholo mesebetsi re bone mona modimo wa sebetsa modimo wa phidisa re lebela ho ba mona ka tsatsi lena la Paseka re lebo amen Amen igama lami ngimsokhana Vuma zonke
ngisuka from ikhaya labangcwele ndisindisiwe ndimthanda kakhulu uThixo. Ke namhlanje sihlangane ngenkonzo ye-Good Friday isikhumbuzo sokubethelelwa kaYesu. Mna kule vangeli ndifike ndingengomzalwane ke ngibulaleka. Bulela amandla kaYesu uba nami ungicholile uYesu wazolifaka kule ndawo. Namhlanje umnandi moyeni wami ngoba sihlangene ngesikhumbuzo sokubethelelwa kukaYesu, ukufela kwethu kwezono. Namhlanje ndiyavuya kakhulu xa sisihlangene silekhaya labangcwele. Ukufika kwale ntente apha kwenze utshintsho olukhulu ngoba abantu baguqukile basindiswa. Nami ndibulela ukutholakala namhlanje ndimhle nje ndenziwe nguYesu. Enkosi. Amini bangcwele, igama lami uMama Siphambo, ndingumfundisi wasekhaya labangcwele. Ndiphuma ePhalaphala. So mna njengandilapha enkonzweni ndifuna ukubulela uYesu for izinto zonke adenzele zona. Xa ndingenapha enkonzweni uYesu ube wanika umsebenzi futhi wandisindisa kwi-hijacking. So namhlanje njengokwi-Good Friday kumnandi enkonzweni kodwa ngoku sesigqibile sekudliwa and then sizawumela ukuthi kusasa kungene inkonzo yobomama ngo-11. Amen. Igama lami ndingumama uJames ophaya liseManfre ngokuhlala ngihlala apha ePhola Park. Ndize apha namhlanje enkonzweni ngepasika. Ibimnandi ngendlela esisimanga aze andomeleza namazwi ebefundiwe. Yandomeleza intshumayezo katata umfundisi bandivumela odade ebebevuma kwaze kwamnandi enkonzweni. Abantu bayaphila, abagulayo bayaphakama, kuyaphilwa kule nkonzo yekhaya labangcwele. Kakhulukazi namhlanje ndiyibonile imimangaliso. Mna le nkonzo indincede ndilahlekelwe ngunyana wam kodwa ngamandla kaYesu mina ndamfumana ephila, unyana wam ephephile. Nami ngendlela endandize ndingayo njengoba sengisiza namhlanje ndandize ndixakekile kodwa uYesu wale ndawo uyakhulula. Namhlanje ndiyibonile imimangaliso, babonile abantwana bakaYesu begula kodwa ngethemba nangekholo bazawuphila kwikhaya labangcwele. Amen. Igama lami ngiphumzile Nxilolo, ndiphuma e-Eastern Cape kwidolophu yaseKomani. Usuku lwami namhlanje belumnandi kakhulu ngoba bendisenkonzweni ndikhonza siphakamisa uYesu oyinkosi. Oko njena kumnandi njena sikhululekile. Siwabonile ke namandla kaThixo saweva nelizwi likaThixo. Amen. Amen. Yabulisa utata umfundisi nawonke abantu ententeni. Mina ngwaseBhaki hlala eBhekela ndingumama Mangali. Ngamthanda uYesu. Imimangaliso enzile apha ePasikeni ibe mikhulu kakhulu. Uthando elulapha kule cawe hayi liyamangalisa. Nawe ungeza uzozibonela imimangaliso elapha kwikhaya labangcwele. Apha uyanakekelwa umuntu, uyathandwa umuntu lapha. uNkulunkulu uyasiblessa ngento ezinhle ezinkulu. uJehova uyasithanda kakhulu, nathi siyamthanda.